Айар тыл аҕата учуонай Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүтэ 115 сыла туолуутугар сөп түбэһиннэрэн кини аатынан оскуолаҕа музей хотааллар үөрүүлээх түгэнигэр кэлэн турабыт. Өксөкүлээх убайбыт киһи уунан тиийбэт улуу талаанын норуотугар үйэ-саас тухары кэриэс хаалларбыт үтүөтүн-өҥөтүн төһөлөөх үгүс сыллар усталарыгар ааспакка-арахпакка киртиттилэр, сырдык аатын хараарда киртитэ сатаатылар. Ол эрээри, кырдьык үрдүгэр сымыйан тыбар диэн норуот мээнэҕэ эппэт. Кырдьык күүһэ кыайан Өксөкүлээх үтүө аата дьоһун сураҕа үрдээтэ, өрөгөйдөөтө, өлбөт сыттар дьылҕаланна. Кырдьаҕас Дьохсоҕон нэһилиэгэр бүгүн үөрүүлээх үтүө күнүммүтүнэн эһигини күндү ыалдьыттарбытын барыгытын урааҥхайдыыр уйдуугут, сахалыы айхаллыыбыт. Күндү доҕоттор, ыалдьыттар. Биһиги бу Өксөкүлээх Алексей Алексеевич Кулаковскай, Өксөкүлээх Алексей үс уон биэс саҥа туолуутугар аналлаах музей хоһу сэриигэ ол тугар кэлэн Күндү ыалдьыттар, нэһилиэнньэ олохтоохторо, биир дойдулаахтара, Өксөкүлээх Өлөксөй быһатын эттэххэ, билбэт киһи судургутутар буолла кыһыл көмүс бугуланан суруллар киһи. Кини аатынан да бу оскуола тутуллубутунан бил ханнык баара аты төрөппүккэ баар буолуо. Оскуола иккис үрүҥ күнүнэн мин оскуоланы сыаналыыбын. Мен хайда эрэ маҥнай Горьканын хаана маннык үтүөкэн күнүүнүө, маннык кэм кэлиэ диэммин хайда эрэ эрэммэт этим. Ону биһиги правительствобыт аҕа баһылыга бу Өксөкүлээх Өлөксөй норуокка олус улахан суолтатын өйдөөн, кини дириҥ өйүн, улууттан улуу талаанын билэн, бу улахан урааҕы ылынна. Ол улахан уураах ылыныытыгар тиийбиппиттэн мин дьоллоонон ааҕабын уонна Өксөкүлээх Өлөксөй туһунан дьарыктаммыт, үлэлээбит дьон бары ити гэннэ кини талааныгар сүгүрүйэр дьон бары дьоллооҕунан ааҕыналлар диэн этиэхтээхпин. Айар тыл аҕата буолбут Алексей Алексеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөйгө анаммыт музей-хоско киирэр лентаны быһар чиэс бэриллэр. Кини уолугар биһиги тапталлаах суруйааччыбытыгар Илья Алексеевич Кулаковскайга, оройуон администрациятын баһылыгар Георгий Михайлович Артемьевка уонна биһиги школаттан бастакы Кулаковскай аатынан премия лауреата буолар үөрэх туйгунугар Надя Потапова. Баһаалыста дьэ музей-хоско киирэр лентаны быһар Бэйэҕит память гына ылаҕыт, сиэппигэр уктаҕыт. Лента бырылынна, хос аанаһылынна. Бүгүн кэлэрбэр икки кинигэни тутан кэллим. Аан бастакыта биһиги Өксөкүлээх Өлөксөйбүт Саха интеллигенциятыгар сурук диэнэ 1992 сыллаахха суруйбут суруга абыс чаҕабы күн дьылын көрбүтэ. Ол кинигэни аан тылын алы улаханнык суруйан Георгий Прокофьевич Башарин аан тыллаан таһаарбыт кинигэтин бу музейга туттарарбын көҥүллээн. Олохтоохторо. Биһиги биир дойдулаахпыт уонна саха уус-уран литературатын төрүттээччи Алексей Алексеевич Кулаковскай, Өксөкүлээх Алексей сырдык аатын үйэтитэр сыаллаах бу биһиги музей хоһуу тэрийиитин тэрийиитин 115 сааһын көрсө саҕалаатыбыт. Эбэм Настасья Нахальнах. олорбут дьиэлэрэ. Бу дьиэ Уучай диэн сиргэ, дьиҥнээх Уучай диэн бэйэтигэр коллег онно турар. Тыһыынча аҕыс сүүс сэттэ сыллаахха кулун тутар түөрт күнүгэр Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүт. Биһиги музейбыт киниэхэ олоҕуран оҥоһуллубута. Ол 1994-1997 сылларга демократическай хайысхалаах уонна дириҥ социальнай ис хоһоонноох тыл дьахтара, саха дьахталларын мэтириэттэрэ, сүүрүн туолбут эмээхсин ырыата диэн курдук айымньыларын суруйбута. Уонна Үҥкүүлэр алыыта диэн поэматын суруйбута. Бу дойду артыыстар Уонна кини ити дьыл эмиэ куорат турбуттара диэн поэматын бастакы суруйан Онтон бу Уонна Салҕан диэн хомуурунньуга эмиэ аан бастакы тахсыбыт 1924 сыл Дьокуускай куорат диэн. Онтон Саха сирин чинчийээччилэр, литератордар дьыла наһаа киһи мунньустубут эбит. Уонна бу бэлиэтээһиттэр Бу бэйэтин төрөөбүт норуотун чинчийээччи уонна кини араас Саха сирин устун кэрийэ сылдьан араас туохтарын музейнистар дьон араас материаллары хомуйарга диэн Уонна Курскай аан бастакы саха дьахтарын олоҕун көҥүлүн иһин охсуһааччы буоларыгар кини бэйэтин туһугар оҕолорун ортотугар саха дьахтарын дьахтарын олоҕун ойуулаан көрдөрбүт. Ити курдук дьон Софронов кини үлэтин сыаналаабыт. Онтон бүтэһигэр урааннаан Бэйэҕит диэн киһи Усугулаах олох саха андаҕара, аргы, алгыс диэн ырыалара көрүннүлэр диэн 1975 сыллаахха Паайаҕа нэһилиэгэр Захар Владимирович Луковцев диэн киһи бэйэтин ырыанньыгар бэйэтин Усугулаах олохсо бэйэтин илиитинэн суруйбут эбит диэн суруйбуттар. 1975 сыллаахха Онтон бу аны барыта кини уола Яс Луковцев Сиэрэ, сиэрэ.